Tatta Dillendapp ass d'Geschicht vu siwe Kanner, déi an engem Kannerheem wunnen. Déi aarm Kënnercher hu kee Papp a keng Mamma. Nëmmen een ass bei hinne fir opzepassen, et ass déi béis Madame Knadderlu. Déi Kleng mussen de ganzen Dag schwéier schaffen fir déi knaddereg Knadderlus. A si kréie bal näischt z'iessen. Si hunn nëmmen eng Frëndin an dat ass déi grouss Dänn hannert hirem Haus, d'Tatta Dillendapp. Wéi heescht Är Frëndin dobausse scho méi? Dajee, wéi heescht se? Ech wëll hiren Numm gewuer ginn. Firwat wëlls du dat da wëssen, wann s de se souwisou dout méchs? Ech gesinn, dat klengt Braddelgréit konnt de Mond net halen. Ech maache Brennholz aus ärer Frëndin. Deen eenzegen, deen lo nach kann hëllefen, ass de Chrëschtklos. Mee wou wunnt deen? Kuckt mol hei, um Nordpol. Mee ech weess net, wou den Nordpol ass. An dir? Keng Anung, ech och net. Nach ni héieren. Hie weess wou den Nordpol ass. Stëmmt dat? Kuck dee Schlitt dobaussen. Dee strécke mer mat engem Seel un de Billimupp. Da loosse mer e lafen an hien zitt eis bis op den Nordpol. Dat ass eis eenzeg Chance. D'Knadderluss kënnt a mir leien nach net am Bett. Niki, du muss dech tommelen. Wat? Wéi dann? Du muss séier bei de Chrëschtklos. Kuck Lili, op dem Schëld, Nordpol, riit aus. Niki, ech mengen hei si mer richteg. Weider, Billy Mupp! Lili, wat maache mer dann elo? Nëmmen e Wonner kann d'Kanner an d'Tatta Dillendapp nach retten.